Jorguś Buchta siedział w szatni fuzboloży ruchu i za pieruna nie wyglądał, choby ten Jorguś Buchta, co kukał z plakatów w izbach bajtli we Chorzowie. Tamtyn miał gęba gladiatora, hopa, którego się bał każdy torman w lidze. Z tego zrobił się Borok. Jeszcze 2 tydnie nazad był idolem, a teroski po ostatnim szpilu z Gieksą łostał z niego ino cień hopa. Komisarz Hanusik zaraz zmiarkował, że Jorguś po tamtych derbach dostał pierwsze siwe kudły i bez całki tydzień nie spał. Nazywa się pan Jerzy Buchta i jest pan kapitanem drużyny piłkarskiej Ruch Chorzów, powiedział porucznik Motyl. W poprzednim sezonie, grając na środku ataku, zdobył pan dla swojej drużyny 27 goli, jednak w ubiegły weekend padł pan ofiarą niejakiego Erwina Banerta, prawda? Co to za hampelman? Spytał się Buchta komisarza. Porucznik Szmaterlok z Warszawy, wyerklerował Hanusik. Pomogą nam znojść ryszawego Erwina. Jerunie, jeszcze sam Warszawioka brakowało. Westchnął fuzboloż. Jak się mu pycha, to nawet i we hajdukach Warszawioka trafisz. Na co on sam je? Przyjechał, co by nam pomóż znaleźć tego gizda, co wam tela krzywdy zrobił Jorguś, powiedział Hanusik. Skuli tego my sam sum. Chcemy, co byście nam jeszcze raz powiedzieli, jak to richtig było. Jeszcze raz? Opy, wiele razy mun to go dać. Zdawało się, że Buchta zaraz zacznie ślimtać. No, wiadomo, derby, pra. Całki rok każdy hop na nie czeko. Czułech, że je w gazie, nawet się wytłech z jednym Karlusem, co tego roku tym ciuć smokom z Gieksy szczela hatryka. Wszystko było fertig. Pech chciał, że przed samym szpilem zachciało mi się iść do haźla. No i ten gist mnie zawarł. A co było nieskorzy, to że się dowiedział z Zeitungów. Ryszawy Erwin przebległ się za wóz i wlazł na szpilplac, powiedział komisarz. Ja, Żaden się ani nie kapnął, że to nie ma jo. zaczął poleku, pora razy kopnął ten bal na aus, roz się luftnął, źle zacentrował z eka, ale potem mieliśmy Elwra. No i ten pierun szczelił we lata. Kto by w to uwierzył, co jobych z Elwra nie cylnął. Ale to nie ma jeszcze koniec. Zaczął się drugi halbzeit i ten gist szczelił Eigentora. Jo, i Eigentor. Przeca bez tołko moja kariera nie szczelił, żech ani jednego. No i przegraliśmy. Hopy. Przegraliśmy derby po moim agentorze, jo, no niby jo, bo przeca to był on, żech mnie cylnył z Elwra. Ślimtał Buchta. Jakżech wylazł z tego haźla i powiedzieli mi, co się stało, zacząłech ryczeć oby głupi. Myślał, że bez tytki na łebie to już z chałupy nie wyleza. Zauważalnej zmianie uległ modus operandi poszukiwanego. Tym razem nie nawiązał bezpośredniego kontaktu z ofiarą. Można rzec, że do minimum ograniczył kontakt z nim, choć nie możemy mówić tu o najmniejszej dozie przypadkowości. Jego plan zawczasu został perfekcyjnie dopracowany. Wyrychlił się porucznik Igor Motyl. Co on padł? No ja... z Warszawy. Wspomniało się Buchcie. Jorguś,
Zrobimy wszystko, co by chycić tego gizda. Musi zabolić za co koło studa, który narobił, powiedział komisarz. Wziął swojego partnera i wyleźli ze szatnie.